the Goni pony race, and it's going to be amazing. Je vais essayer de la gagner pour la France. Largato Nartu, de top vandaag. Vamos. Slovenia! Hartstikke afgezien hier deze beklimming. Ik weet opnieuw best weekend. Ik ben heel de tijd zitten inhalen. En ik voel me toch een klein beetje als een winnaar. Yeah! The scenery was unbelievable. Eccoci qua, non sono arrivata fino alla vetta, ho provato con tutte le mie forze a dir di sì, o meglio dir di no, ma alla fine la gente mi ha convinta a scendere per partecipare alla festa e bere una birretta in compagnia.